Banku Dezenvolvimentu Aziátiku, ADB, hala'o serimónia asinatura subvensaun ba setór projetu hadi'a reabilitasaun rurál no vida moris, ne'ebé sei realiza iha munisípiu Manatuto ho totál fundu hamutuk millaun 16.588. Serimónia asinatura ne'e realiza iha salaun Ministériu Finansas Aitarak Laran, Dili, kuarta-feira loron 18 fulan Dezembru tinan 2024. Diretora ADB iha Timor-Leste, Estefania Dina hateten, melloramentu reziliénsia rurál no vida moris ne'e projetu transformasaun atu hadi'a reziliénsia klima no dezastre, seguransa ai-han no oportunidade ekonómiku ba ema iha área rurál. No projetu ne'e foka liu ba hadi'a vida komunidade nian, liuliu abordajen komprensivu ne'ebé hadi'a kapasidade institusionál, promove jestaun rekursu sustentável no kolaborasaun entre komunidade ho governu. I'm truly honored to be today at this grant signing ceremony for the Rural Resilience and Livelihood Improvement Sector Project. It is a transformative project which aims at enhancing climate and disaster resilience, food security, and economic opportunities for the people of Timor-Leste who live in rural areas. The project focuses on improving the livelihoods of rural communities through a very comprehensive approach that strengthens institutional capacity, promotes sustainable resource management, and fosters collaboration between communities and government. Moreover, this project will significantly enhance water security by upgrading vital infrastructure, protecting communities from flooding and landslides, while ensuring a reliable year-round water supply. The project will also support the development of climate resilient livelihoods by diversifying agriculture practices and improving market access for local farmers. I would like just to take a moment to express my heartfelt gratitude to Minister Santina and Vice Prime Minister Assanami. I honestly believe that without your leadership and the hard work of your respective teams, we wouldn't be here today. So really, thank you. I also extend my gratitude to all our partners who have contributed to this project, the Japan Fund for Prosperous and Resilient Asia and the Pacific, the Global Environment Facility, the Community Resilience Partnership Program Trust Fund, which is supported by the Nordic Development Fund, France, and the United Kingdom, and the Ireland Trust Fund. Your support is really crucial as we strive to create a brighter future for Timor-Leste. Finally, let me thank the ADB team who has been working very hard to prepare this project. In closing, let us remember that by investing in rural communities, we are aiming to create pathways to a brighter and more sustainable future for Timor-Leste. So I really look forward to embarking together on this transformative journey. Obrigada. Enkuantu Ministra Finansas Santina Viegas Cardoso hateten, totál fundu ba projetu ne'e hamutuk millaun 16.5, ne'ebé mai husi Governu Japaun, inklui husi ajénsia hitu nu'udar parseiru dezenvolvimentu. Liuhusi projetu ida-ne'e, oinsá mak bele prepara no kria kondisaun agrikultór sira no setór seluk tan, atu sira bele iha kondisaun mínimu ba dezenvolvimentu iha futuru. Hanesan ita-boot sira hatene, husi gabinete Sua Exelénsia Señór Vise-Primeiru-Ministru nian, liuliu Abitasaun no mós Rurál, Dezenvolvimentu Rurál nian, asina akordu ida hamutuk ho Banku Dezenvolvimentu Aziátiku ka ADB, ho orsamentu grant ka apoiu ne'e 16,5 milhões, ne'ebé mak mai husi Japaun, husi ajénsia hitu ne'ebé mak iha ne'ebá, inklui mós husi UK nian, Irlanda nian, sira tau hamutuk orsamentu por volta 16,5 milhões para atu bele apoiu ba programa ne'ebé sira bolu Rural Resilience and Livelihood Improvement Sector Project. Ne'ebé mais ou menus mais ba área rurál, oinsá para atu bele kria kondisoens sira ne'ebé ba iha hanesan ba agrikultór sira ka setór sira seluk para atu bele iha kondisoens mínimu ba dezenvolvimentu ne'e bele fó impaktu ba sira. Ba munisípiu Manatuto de'it. Agora daudaun 16,5 milhões ne'e ba iha munisípiu Manatuto de'it. Wainhira haree tala dezenvolvimentu ne'e la'o hanusá ba implementasaun, depois ba sei haree fila fali ba oin, sira bele alarga fila fali programa ne'e ba munisípiu sira seluk. Imediata sira asina ne'e, ne'e prosesu bele la'o ona. Agora daudaun iha fim do ano ona, ohin tinan oin ba munisípiu Manatuto, sin. Akordu ne'e normalmente sira iha prazu, tempu ne'ebé ba iha para atu bele implementa projetu ne'e. No mós depende mós ba nia implementasaun. Dala ruma balu, por ezemplu, sira presiza halo aprovizionamentu ruma, entaun ne'e mós han tempu buat hirak ne'ebá, maibé sira iha PMU ida para atu halo jestaun ba implementasaun grant ne'ebé mai husi parseiru hitu ne'ebé ADB ba jere hamutuk ho husi sira gabinete señór ministru, vise-primeiru-ministru, mós ministru dezenvolvimentu rurál nian. Sin. Entretantu, Vise-Primeiru-Ministru Mariano Assanami Sabino, iha ninia diskursu, hato'o agradese ba ADB, ne'ebé halo esforsu tomak ho doadór sira, bele fó apoiu ba Timor-Leste, hafoin liuhusi prosesu ne'ebé naruk. Agradese tebes ba apoiu ne'ebé maka organiza husi ADB, halo esforsu tomak para koordena ba doadores sira para bele hamutuk bele fó apoiu ba Timor-Leste. Ita akordu ne'ebé maka ohin loron asina, ho prosesu ne'ebé ke naruk i to'o ona tempu para ita asina, hanoin ne'e importante, prezensa diretores nasionais sira, reprezentante institutu oioin ne'ebé mak iha ne'e, apresia tebes ba ita hotu nia hamutuk iha ne'e, nu'udar testemuña importante ida ba akordu ida-ne'e. Ya, dala ida tan, ami agradese tebes ba apoiu tomak ne'ebé maka ADB fó apoiu ba, maske ba Manatuto de'it, mas ha'u hanoin programa ne'e importante tebes. I ha'u hanoin ita hotu iha ne'e, iha diretores jerais, diretores nasionais husi Ministériu Dezenvolvimentu Rurál ne'e, ha'u hanoin ita hotu presiza seriedade atu implementa programa ne'e ho di'ak. Dala ida tan, ho governu nia naran, hakarak hato'o agradese. Deep appreciation for your support. Thank you. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.